Саха алпабыытыгар хас буква баарый диэнтэн саҕалаан, сахалыы былыргы тыллары таайбарыҥнара тылга таптал диэн тобул оонньуу бу сахалыы симэммит тимир көлөҕө тэрилиннэ. Түүҥҥү Сунтаар бырайыак нэһилиэк устун айаннаан иһэн, таптал уонна тыл күнүгэр анаан дьиэ кэргэттэри саха тылыгар тургутан көрдө. Тылга таптал тобул оонньууга үс дьиэ кэргэн кыттыыны ылбытыттан Элгээйиттэн Осиповтар дьиэ кэргэттэрэ саха тылы толору баһылыылларын бигэргэтэн 3000 холкуой бириистэннилэр. Биһи бу бэйэбит тоһуойан хааллыбыт бу. Итинник эрэ буолуо диэбэтэхпит. Ыҥыран киллэрэн бу боппуруостарга эппиэттээн иҥин диэбиттэрэ киирэн олордубут. Бу массыына олус саһыдьан мероприятие курдук атын форматтан ыыппыттара биһиэхэ интэриэһинэй буолла. Сунтаар култууратын салалтата саха тыла сайдарыгар арааһы тобулар. Холобур, быйыл аҕыс хайысхаҕа грант биллэрбититтэн биир хайысхата саха тылын сайдыыта. Барыта 36 үлэ киирдэ. Ону бу хаамый сүрүн элбэх үлэ биһи үөрүүбүтүгэр тыл өттүтүгэр киирдэ. Улуустааҕы саха тылын түмсүүтэ сахалыы сөпкө саҥарыахха ыҥырыы оҥорон, нуучча тылыттан киирбит кыбытык тыллары симэлитэргэ, саха тылын өрөгөйдүүргэ кылгас сүбэ-соргу биэрдилэр. Улахан хорукпут диэххэ наада, оҕолор интэриэстэн тардыахпытын наада. Ол курдук оҕолорго анаан элбэх араас акциялары, тэрээһиннэри ыыта сылдьабыт. Онон кыра оҕолорго аналлаах саха тылынан мультиктары устулла сылдьаллар. Саха тыла сайдарын туһугар дьаныһан үлэлиир дьон саха тылын учууталлара. Кинилэр ийэ тылбыт кэскилин туһугар этинэллэрэ элбэх. Олунньу тохсус күнүгэр Саха Республикатын саха тылын учууталларын сүбэ мунньаҕа буолла. Бу мунньахха саҥа киирээри турар саҥа ыстандаарт тула дьүүллэһии буолла. Бу ыстандаарт олоххо киирдэҕинэ, саха тылын, литературатын оскуолаҕа үөрэтии чааһа лаппа аҕыйыыр эбит. Онто да суох сүтэр кутталлаах сахабыт тыла маннык түгэҥҥэ инники кэскилэ быһыллар кутталланна. Онон дьокутааттар, үрдүкү саламта, общественность турунан тылбытын көмүскүөххэйиҥ. Саха тыллаах сайдыаҕа, санаатын сайа этиэҕэ, сахабын диэн киэн туттуоҕа. Мария Кобельянова, Ардемир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.